Dak lo ma ho, baideo. Oh no ho, nepok lo. Oh, lapu. Ini si apina. Dak nang-otvek nangpo. Phelang hem dak kim ale yo non ne. Langpi Resort. फलक तक चल साथ मेरे, फलक तक। So, hello family. Acting hai. Good morning. So, hello family. Angton anta Kimi Vlogs along adap keme kardom de ho. Non abang lo pulo tangte netum abang ke sok kachili kevar dam lapen pu ne lo anke pu hem asor lo lapen korpi ta he nangdunji pu. Lasi a-vlogs abang le nanglang bom de ho. Non lapu korpi ta ha hidi nangdun bo pulo. Ku lahai che-ot dong lo yo. Kam nangpaklemdun ekdom nangpasikdun bor-i pu lahan ta. Ya lapen achili lo pulo tangte yo. Lahai helo. Non dak si hedi padolo lapen non si kepon lang pulo, non ha rit abang lo pulo tangte hai bai et ajat et lo. Lapen non abang ke akurdong he. Akurdong hudam nangpo, jadam nangpo anke achili vardam phiren cholo. Damnang ma. Yang sor pon lo lo yo. Ini abang ta lo yo. Sok kheti choklem ta reng ne sense. Ako. Reng ne. Ha. Ne ba nangleng alo. Non, ayo. Korpi pai van nilo bo. Un-edetlo latum ang bo. Amo ke hem asor si van, non abang ke korpi si van yo. Lak lo ma ho, baideo. Big joy na de. Kangnek pe dasi, nani lak de lon ta. Ne abang lo pulo tangte yo la he, kivungdun lok lo, mui he, kapanaidun lok lo. Lapen hem asor atum abang ke lang isi adhok abang ke dong he, dong aphur lahai lo. Lak hui ko marli. Arni ke phok hing ama jaho hem asor ta ke kat lo dak pen. Uf, wah, aluk nangketan. Lo ke chethan jok lo. Rong samar ni lo. So, don atum yo, non abang ke vung tangthai, yat tangthai lo yo. Non ha pu hem asor abang ta lang isi lo kon cholo. Uf, nangklem nok ni lo ni so. Ush. Arni so ong lo yo, ne abang lo deng kopdun, anke yo, hem asor abang sok chili va. Uf, wah, arni sopik an. Arni abang so rere he, aluk abang tanpik. So, don atum non abang ke var tang-et jat tang-et lo yo. Achili abang lo pulo tangte hedi. Non abang ke hem dampo pulo. Lapen abang ke. Oh. Arni han dam pen chordom piklo arnam arni yang suri thau pu seta. Non anta hedi phok chik bom la. Uf, dampo de, to mo ko hem le dera ko. Chingki chethan pon bom na ho. Oh, ba la yo ga sa hoi lo yo di. Lang ha. Hai bai ajat elo isa lo bai ta. A few moments later. Don marli tum dak si langme yo so harlong. Harlong langme pika. Non abang ke ladak hedi, dak nangleng thu phit lo yo. Amo pen abang ke ha boi salang sum mati. Masi mane nanglitum aphan ta nangthan thedetlo. Mane daim puta hedi. Masi, oh, lang si u pini ke. Oh, lang langme yo ho aklong anta hedi. Chechar et sangti dah. Sangti chechar et an aklong anta. Lahai anta ban et yo, non ni. Pipon ni selam thu vangvedet. Pon et li puve. Marli tum non abang hedi, phelang hem dak kin eli yo non ni. Langpi Resort pu non ni amen lar eli. Arni ding hoi lo, kelar e. Yo, ko thai lok lata. So det lo. Dah, adung an le lang amang. Ne bang bang nangnelo pu ya le ha chuta bang alo mati ma hem sor bang si. Dah, yo ingtung ong ho pu lasi. Ke ba. Ya. Oh, yo. Ban hum ham lo mo. December tik tik ke mi et elo mo, lahai. Laso current ri ha krai puli lo. Asi. Dopik lilo. Langme di so phelang hem he. Oh. चल साथ चल, फलक तक चल साथ मेरे, फलक तक चल। सूरज को हुई हरारत, रातों को करे शरारत। Dak abang ke phelang hem lo yo. Wah, aram thu bo yo. Amo pen e. Yo, mek jang dim ta do korli lahai ke free lo yo. Yo le nang sangkok. Ta thang thelo yo. Lahai yo ke free lo. Usop ta do yo. Oh. Wah. Tomon ne bang he reng ne pik an. Hem ente dak si reng thume chet lang. चल साथ मेरे, फलक तक चल साथ चल, फलक तक चल। Don dom non abang ke hem dam thu pu pulo yo. Pu hem sor ta dolo. Pare hem dampo mo ako hem le ako chetong am thu nang de ho. Au laso mir hedi langme pik an. Ne hala pu camera pen nangpaklang po de ho. Athengpi arong amir he langme pik an pu yar he. Thamo. अभी मैं भी बैठूंगा यहाँ पर। मैं भी बैठूंगा lilo pachano. To nangri he, dak nang on ho, ne pok lo. Oh, lapu. Ini siap pina. Dak nang on vek nangpo. Oh, lapu nang on ne he. Lason sete nang thapon pe ne ke. Nang ponpe ta ho ne kan ke. Yo lason ning tho.